Цӕгат Ирыстонмӕ радон хатт ссӕудзысты дохтыртӕ Санкт-Петербургӕй. Сӕрмагондӕй медицинон десант, зӕгъгӕ, дыууын ӕртыккӕгӕмӕй дыууын ӕстӕм сентябрьмӕ уыдзысты нӕ республикӕйы, цӕмӕй фӕкӕсын цух цы рынчынтӕ сты, уыдонӕн баххуыс кӕной. Ахӕм акци аразынц Врачи Петербурга Осетии, зӕгъгӕ, проекты фӕлгӕты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц нӕ республикӕйы национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министрадӕй. Дохтыртӕ уыдзысты медицинӕйы алы къабазы дӕсны специалисттӕ. Уыдон равзардзысты Санкт-Петербурджы Павловы номыл медицинон университетмӕ хъӕугӕ ӕххуыс райсынмӕ чи ацӕудзӕн, уыдоны. Дохтыртӕ сӕ исӕнуӕттӕ байгом кӕндзысты Дзӕуджыхъӕуы, Алагиры, Цыколайы ӕмӕ Октябрьскӕйы хъӕуы. Сӕрмагонд проект Петербурджы дохтыртӕ Ирыстоны ӕххӕстгонд цӕуы нӕ республикӕйы хицауад ӕмӕ Санкт-Петербурджы ирон диаспорӕйы хъӕппӕрисӕй. Ахӕм хӕрзаудӕн акци кӕнынц цыппӕрӕм хатт. Уӕдмӕ хъӕугӕ медицинон ӕххуыс райстой 5000 адӕймагӕй фылдӕр. 1300 адӕймаджы аластой Санкт-Петербургмӕ дзӕбӕх кӕнынмӕ. 969-ӕн ӕнтыстджынӕй сарӕзтой операцитӕ. Ацы аз дӕр куыд раздӕрау, афтӕ дохтырты ӕххуыс уыдзӕн лӕвар.